Саламтӕ Ирыстонӕй. Зӕрдӕрухс ӕнӕниз ут. Дард бӕстӕй чи нӕй ӕнӕзӕххонтӕй, не мзӕххонтӕй уыдоны зӕрдӕ фыдджын бацагуырдта, мирӕй фӕрӕтӕй хорз-фыдджын ӕмӕ мӕнӕ фыдджынтӕ аразӕм. Ма бакӕсут. Мӕнӕ афтӕ сӕ ныххойӕм, нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ фӕрӕтӕй. О, куыд марддӕр уа дзидза, афтӕ хуыздӕр. Мӕ сӕр афтӕ ныххоста. Нӕ фыдджынты гах хост ӕрцыди. О, цӕттӕ. Чидӕр нур уарзы, чидӕр хъӕдындз уарзы. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой ӕмӕ йыл хъӕдындз дӕр кодтой, нуры дӕр кодтой. Махмӕ ма йыл джеджын дӕр кодтой. Цывзы дзӕбӕх. Ӕз-ӕй кӕнын куы райдыдтон фыдджынты гах, уӕд цалынмӕ ӕхснырсын райдыдтон, уӕдмӕ йыл цывзы кодтон. Фӕлӕ ныр мӕ кӕстӕртӕ нӕ хӕрынц мӕ уымӕ гӕсгӕ. Ерыл мӕнӕ хъӕдындз ӕмӕ нур ауагътам. Мӕ ма йыл дон дӕр. Хуыздӕр вӕййы, бӕстӕм куы уа, бас хуыздӕр у. Цӕхдӕр ма йыл акодтам. О, уый та дын цӕхх. Ӕмӕ йыл мӕнӕ ахӕм Уырыссаг цывзӕй хонон ӕви ирон цывзы нӕ уай? Уырыссаг цывзӕй хонон, ӕндӕр ӕй цы хонон, уымӕн ницы зонын. Ӕмӕ ма дын мӕнӕ афтӕ иу гыццыл асау ӕндӕр ӕй бирӕ нӕ хъӕуы. Уый дӕр ма йын афтӕ. Мӕ йе сызмӕстам. Ӕз мӕнӕ ӕртӕ фарсы куы фӕфыцын, кӕнноддӕр кӕрты исты хорздзинад куы вӕййы, уӕд йӕ уыцы басӕй гыццыл ботъылаты ныккӕнын ӕмӕ йӕ уӕртӕ уазалгӕнӕны ныссӕлын кӕнын. Ӕмӕ мын афтӕ исты куы фӕаразын, нырмӕ ферох и райсын, ӕндӕр мӕм ныр дӕр ис. Стӕй мӕм тагъд-тагъдӕй ӕрбадзырдтой ӕмӕ мын рӕстӕг нал уыди уыдонмӕ, уыимӕ архайынмӕ. Мӕнӕ йӕ афтӕ сызмӕстай. Мӕ бирӕ нӕ хъӕуы хер, дӕвджынты гӕхцӕттӕ у хер. Ноджыдӕр ма йыл акӕнӕн ис дон. Афтӕ. Ердын еуы фыдджынты гӕхцӕттӕ у. Мӕнӕ хыссӕ донгонд хыссӕ акодтон. Уазал къранты дон иу-дыууӕ айчы-ӕртӕ айчы цӕхх, иу гыццыл сода акӕнын. Ӕмӕ дзӕбӕх афтӕ хъӕбӕр хуыссӕг куыд уа. Фермӕны сӕ афтӕ атъӕпӕн кодтам, атӕнӕг кодтам, дзӕбӕх тӕнӕг. Цӕттӕ у. Мӕ дыууӕ цъарӕй. Ӕмбӕлы, мӕнӕ хъизӕнӕй кӕй фӕкӕнынц, ахӕм дӕр, ахӕм, фӕлӕ уым йӕ бон афтӕ нӕ баззайы. Хыссӕй ацӕуы. Ам та дзӕбӕх, йӕ дон дӕр бирӕ, уидыгӕй йӕ цым афтӕ, афтӕ. Все. Вот я хыссӕ. Так куы ныссуйтӕ О, хъуамӕ ма уа. Уыйас не мбары, мӕ ӕддӕлӕ фӕсарӕнтӕ нӕхи Уынаффӕ кӕндзыстӕм, адыдӕгътӕ кӕндзыстӕм. Афтӕ, афтӕ. Мӕн И все. Рацамыдта мӕ афтӕ. Нӕ дзидзайгах. Так. Иу ма йӕ рӕсугъддӕртӕ кӕнон. Афтӕ ӕрбаӕнцъылдтытӕ кодтай, цыма чылауи бахордта, кӕннод лимоны афтӕ. Мӕ фӕци. Мӕ дын цӕттӕ. Фӕдджын. Егоронау ба федгун. О. Это куыд бацыдысты, мадам? А у вас там сыртовчин есть, картофчин, мадам, сыртовчин есть? У нас есть. Цӕттӕ у. Фӕцӕуы йӕ фароны бынатмӕ. Фыццаг ӕртӕккӕ цӕттӕ уыдзӕни фӕндаггагон уыдзӕни мӕ рацӕут фыцджын бахӕрӕм фӕрӕтӕй хостӕй. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕнӕниззӕрдӕрухс ут, азӕй-азмӕ у рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕнт. Опачки. Сок выкалти. Сок, сок, сок. Федтай? Йӕ дон куы ракӕла, уый дӕр. Херам кӕс. Сок сис. Сок. Уыныс ӕй? Рацӕут фыдджын хӕрын кӕмӕ цӕуы. Кӕд ма хъӕуа, уӕд табуафси цыма уӕ хъӕуа, хеудонон иуылдӕр хеусы нывтӕ рарвитдзыстӕм. С приятным аппетитом! Мӕнӕй. Кӕм ис?